What's your name? Javon. And what haka are you going to do for us today? Uh, our school's haka. Oh, and what school do you go to? Taupo Primary. Taupo Primary. Nō reira e hoa mā, mātaki mai. Take it away, brother. Whakaringa whakarongo, kia rite, kia rite, kia mahi. Ringaringa whakakia, koi wai whakia, kia kino nei hōhi. Ā, kia kino nei hōhi. Ā, ka mate, ka mate, ka ora. Ka mate, ka mate, ka ora. Tēnei te tangata, hura, hura. Nāna i tiki mai whakawhitia. Ā, hui whānau, ā, hui whānau. Ā, tūwhānau, tūwhānau, whititia. Ā, ka mate, ka mate, ka ora. Ka mate, ka mate, ka ora. Tēnei te tangata, hura, hura. Nāna i tiki mai whakawhitia. Ā, hui whānau, ā, hui whānau. Ā, tūwhānau, tūwhānau, whititia.